Asicun atu cu form ah Laiholh caṭialnak keyboard in ka vun langhter lai. Hmasa bik ah Play Store ah hin Gboard tin Khulam hai seh Chin keyboard ti zong in a ngah ṭhiam. Kan khi tuk download cang caah open ka hmeh lai. Ka hin si pumi thaw Gboard na thim piak lai. Hika hin nan khuai ah hin add keyboard. Ka hin ser ah hin Chin keyboard tin Hakha Chin keyboard. Nukula van lang hin hmeh piak la. Se down hmeh la. Cun hika hin kawl na duh ahcun Burmese Burmese in seh Burmese in hmeh piak la. Asicun Laiholh tlamtling tein ngah cang. Laiholh keyboard hika hin a thlennak he Laiholh he kan ṭi kan ṭhiat sa. Ṭi ngah cang selaw mah he special bak si. Mah lai lai ca Laiholh keyboard hi cu a ṭha kho tuk. Laimi nih bantuk keyboard ṭha caṭialnak kan va ngeih hi cu lawmh a um tuk hringhran ee. Barbecue zong in lawmhnak tuah ding a si ko. Hi keyboard a color a zong pawl zong hi mah duhning in thlen khawh a si. Cun hika hin a cunglei ah number pawl zong a ngan a law ding in chuahter khawh a si. Van tuah lai maw? First number he number a chunglei ah a langnak ding si. Keyboard zong he kan a hmet lai a ngan he tiin control nak si. Cun a hnulei a background keyboard kha hika a senmi zong in thim khawh a si. Duh cun a hringmi zong in tuah khawh a si. Ok. Hi keyboard hi cu a ṭha kho tuk i Laimi a simi nih cun hman cio awk a simi a si rak hmang cio dingin kan forh hna. Ok, sicun nan tlamtling ko seh khah. Hello. Bye.